нарса юкотасан, ошунде тайормасан. Тайорман. Соглядимна, хайотимна, курбон калешкехам тайормасан. Ха, тайорман. Кемлигигне унутышке, хаммасын орты қолдырышке тайор мысаны? Ха, тайор ма. Сен зульматтан йоруғлыққа шығасан. Йоки ексенша йоруғлықтан зульматқа қайтасан. Айн адамда біздің қасам йодымызды бачар. Энди сен хам, бізнің бродарымызсан. Хеч қачон бродарлікні бусма. Мысалы шарпа бол, хеч кем кормасын, сезмасын. Сенің ва бізнің мақсадымыз бұл. Бұл сен хам қолге тушма, қасам йодыңны унутма. Вазифайны бачар, улышка лайық адамларны улдырмағын шарт. Тарҷимон ҳамда дубляж муаллифи Шахзодбек Туропов. VMAX студиясида